Tuñí ziínoré lidar manor, ze biyok, góror lidar, farar lidar, mosjidor lidar, héndilla decór lidar, fura duniyar koumor lidar. Ibáre tuñí manor de, kiyólla manor de yián tuñí edde Allah behétor sine, ítara sine. Mor bái ókkol, duniyar tarikot mare ekkán cis damakot mare kore golailo, cis yián óilde duniyat mare lidar uba, zibáre no banaito, háttan asman, háttan zobin Allah pake create no goitto. Zibáre no banaito, Allah subhanahu wa taala Adam alaihissalamore no banaito, balke Allah pake feresta foijjonto do no banaito. Buza zar clear? Mor bái ókkol, zibár nam Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibá lidar hoódde ibá. Ibár follower 2 billion foijjonto ehón 2025-ot. Mor hozorot ól, aziya hás gorí añára hotá hoiyúm de, aziya añára Rohingyar bútore muhábbot hoóde cis yián beci hom fa za. Ze koumor bútore muhábbot fa no zaibo, koum íba círa cítta ói zaiboi, zora bator nani ói zaiboi. Eddúrot mare bos no óibo, koum íba honó zagat mare cántir sáte guzara gorí no faribó. Mor bái ókkol, zattí théngot mare zobin nái, ar ítattí ki asé hoó onora? Zar théngot mare zobin nái, ítattí asé ki ar? Duniyat mare mor bái ókkol, onora dikór januar ókkolótte dua, duiyan duiyan adda. Aziya añára insanottí ekkán adda foijjonto dua nái, ziyót zai yót mare nafrot, perecani, ocanti, musibot, muckilat. Kiyó, kiyólla? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana kuti kuti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem adiya, onorar muúntu kessú duniyabir hóbor, kessú dini hóbor. Mor hozorot ól, foila cúrut mare añí kessú Mongdo Bura Sidda farar kessú information onorare di. Mongdo Bura Sidda farat mare Mog ókkole nosanghar ókkol gorer, ottacari ókkol gorer. Zin zulum almost háite háite 80 bosór foijjonto zulum háiye de hudun mozlum. Híinore aró uñrottú zulum gorer Mog sontrasi. Reason ki, woja ki, sirif eddur ARSA aiccé hoi bazi, manúic ókkolore fottí din tara gour hísabe loi zagói, ar héndilla mane ki tiañ foicá demand goríyore mage, ar kessú manúic ókkolore zobordosti torture gorí bade Bangladecor hékule mojbur gorí di fela, zagói fán, wapes no aiyé fán. Héndilla hálotot mare Rohingya mozlum íginor uore aró zulum gorer. Godo háliya héndilla fañssán foijjonto takriban gór Mog bagiye zola diye, sirif hosúri, ettaran hosúri, adiya bebos, mane ki adiya tarallai awaz tuliya nai, tarallai matoiya nai, tarar fokkotti tiya óiya nai. Mor hozorot ól, sirif yián tarar hosúri, aziya tara Rohingya Musolman yián sirif. Adiya oinno koum, oinno zat, Hindu, Borgua, Mog, igin cántir sáte tái farer, sirif Rohingya tái no farer de, Rohingyare be sirif target gorer, Rohingyare be sirif nicana gorer. ARSA aiccé hoi bade gór háni héndilla mane ki cek goijjé, cek gorí bade manúic ókkolore górottú nilai mara dóra goijjé, kuccúre loi zaigói, kuccúre wapes eri diye, ar kuccúre eri no de. Mor hozorot ól, cis yián to daily cis yián, zulum yián, fottí din ódde zulum, yián no, yián no. Lekin añára to, onorare to fottí din to hóbor hoóir koumor zulumor babote, koumore ottacari goredde inor babote onorare zedur media ókkol asé, time to time onorare to hóbor hoór. Lekin inor cánot mare, zin niki zulum gorer, inore ruki billai, inor cánot mare action loi billai honnúa? Sirif hóbor añára onorare dir, onora fúnor. hoiyé añára hoiyóre zargói, onora fúniyóre zargói. Toi endilla hálotot mare aziya 70-80 bosór furai giyói. Toi koumor bútore behétor hotá, tonzim beci óiye behétor hotá. Ham hozone gorér onora dekór. Tonzim bec ónor foreyó ham hozone gorér. Kiyóre thiañ der, ducmonoré bodola loibálla, wotonoré loi dibálla. Híine ki gorér? Ducmonor bodola noloi, ducmon loi ek ói bade mozlumor uore aró ultha zulum gorér. Ar kiyóre modot gorér? Tará za asé tá loiyóre, diyé de ín loiyóre, Allar cúkur goríyore, ódode ki gorér? Fight gorér. Ducmon loiyóre, wotonor mukabela loi. Te mor báiyain ól, mor hozorot ól, aziya cis yían añárattú sinan foribó. Añára to de fottí din hoi hoiyóre onoráre zargói, onorá fúnor, honó ekkán tabdili aiyér de nái. Ín mani aziya buli no, technology no accíl de héttu loi thík. 70-80 bosór, 70 de 79 hodin mamuli hotá né mor báiyain ól. Mamuli hotá. Manúic uggúa 80 bosór mukammal óiye de óile manúic íbar jisim, body part ham ar no goréle. Te endilla buzá zar de óile duwá generation no né. Ehón 70-80 bosóror mazé zulum hádde kom íba. Te sirif zulum hádde ín ba añára hoir, onora fúnor. Añára hoiyóre gelam goi, furan hóbor, bas, noiya hóbor intezar gorí. Añára noiya hóbor onoráre di, onora noiya hóbor ín fúni, furan ói giyé de óile abbar noiya hóboror intezarot endilla routine hísabe soler. Te cis egínoré rukibálla, cis ín cánor mazé báfa sinta goríbálla, aijjó koumor tarikor bútore héndilla uggúa siyasotdar, héndilla uggúa group aijjó no uçé. Uggúa báiyain mare sual gorédde, sar, hóde Rohingyar leader ókkol hoi? Rohingyar leader ókkol hoçé? Edún mane ki gór ókkol zola der, edún manúic ókkolore zinda dóri dóri loi zaiyóre mara dóra gorér, fucá usul gorér, zobordosti héndilla Bangladecor ekule foóñsai der, manúic ókkolore héndilla mane ki mari félar. Toi leader ókkol hoçé fusár gorér? Uggúa báiye. Toi koumor añí foila cúrur mazé yían hoiyúm de ki, Rohingyar koumor bútore leader nái. Cis yían añár ekkán nozoriya, añár ekkán opinion. Lekin onora zare mani mano goi leader, lekin añár nozoror mazé leader nái. Añár ekkán opinion. Kiyólla añí uggúa media hísabe, onoráre media through añí mediar hésiyotor hísabe hotá hoiddi. Leaderor hésiyote hókum gorí, mani pressure di hoiddi no. Añár ekkán opinion, añár ekkán daitto, añár ekkán zimmadari. Añár ekkán mani ki, kúla, añár said de aribó. Te Rohingyar koumor bútore leader nái, leader, te ki hoódde leader asé, leader ín mani ki tuáñra leader ínoré mano de, tuáñralla asé de. Lekin añára leader ínoré no mani. Leader háre hoóde cis ínor babote beca beca toskara goijjé de asé. Tuñí ziínoré leader manor, ze biyok, góror leader, farar leader, mosjidor leader, héndilla decor leader, fura duniyar koumor leader. Íbaré tuñí manodde, kiyólla manodde yían tuñí edde Allah behétor sine, ítara sine. Mor báiyain ól, duniyar tarikot mare ekkán cis demakot mare kore golai lo, cis yían óilde duniyat mare leader uba, zibare no banaito, háttan asman, háttan zobin Allah pake create no goitto. Zibare no banaito, Allah subhanahu wa taala Adam alaihissalamore no banaito, balke Allah pake feresta foijjonto no banaito. Buza zar clear? Mor báiyain ól, zibar nam Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iba leader hoódde iba. Ibar follower 2 billion foijjonto ehón 2025-ot. Te ín mamuli hotá niki? 2 billion follower on hoódde ín. Te ibar saccai, ibar mehénnot, ibar juhud, ibar kurbani, zibare no banaito Allah subhanahu wa taala Allah buli to zahir no goitto hoór. Allahu Akbar. Adiya híba ye leader fura Islamor, Islam badot do onora iyanot do dóri fariba, fura insaniyotor leader, human right or leader iba. Aziya tuñí edde añí Islamor tarikore no zani de hísabe, Islamic knowledge añárattú komzur de hísabe, añára no sini de. Balke kafer mushrikin foijjonto dua Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor role ore follow gore de. UN or maze zin niki shorot okkol diye, war or zin tortib okkol asé, in beggún Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottú cíkke de. Mor báiyain ól, onora gom gorí báfi so. Tuáñra zinore leader manor, tuáñr personal mamala yián, añár mamala no. Añár nozoror maze to leader nai Rohingya koumor maze. Añár nozorot mare lidar nai, lidar hoóde bettí matár sulluti théngor nuk foijjonto Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot ham foribó. Tuñí noóile dahó, tuñí zibáre lidar manor, sirif ibá to nomaz foredde yián ba ibá sirif Allar hukum manedde. Allah hoódde ki tuáñra añár loiyóre zodi agar zodi close óito sodde óile, añár korib aito sodde óile, añár uore tuáñra mane ki muhabbot goitto sodde óile, tuáñra añár nobir ki goró? Etteba goró. Ehónor zobanat direct Allare zaiyóre ki gorir? Maner, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ki gorí félaiye? Reject gorí félaiye. To mor bái ókkol, ibá keéngorí lidar bonibó? Zibár bútore Allah subhanahu wa taalar hukum nai, zibár bútore Allah pakor hukum nai, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torika nai, ibá keéngorí lidar óibo? Aziya ibár bútore cis duniyan táito koumore 80 bosór foijjonto zulum goredde, kotol goredde, barbar refugee banadde, barbar maredde, dóri loi zargói de, bolatkari goredde, zeto rohomor torture ókkol, zeto rohomor zulum sitam ókkol asé, ín gorí faitto né? Oinno koumor lidar ókkol dekóddo no ni tuáñra? Oinno koumor lidar ókkole zar partotte haz gorer, nangiye partot mare, siyasot dare siyasotor partot haz gorer. Hé, zibá niki hátiyaror part asé, hátiyaror partot mare ibáye haz gorer. Zinotte dec sádin ónor fore dua. Yián gom gorí buzílo onora, dec sádin ónor fore dua duwa extra group hókumotor maiddome raké. Uggwá óilde zan doiya, íba furaile uba add óiya. Duwa group extra hár decót mare táke. Yamanot mare só onora. Héndilla Bangladecót mare só. Héndilla mane ki Filistinot mare só. Gazat mare só. Lebanonot mare só. Sorkaror group duwa, lekin hoite sorkar loi baza nai bure hoó, sorkar loi baza asé de hísabe group igin kúla ki gorí fare de, control gorí fare de. Yián onorattú buzán foribó. Toi Rohingyar koumor bútore, añárar koumor bútore mor bái ókkol, aziya duwa generation foijjonto zulumor cikarot mare fori gelam goi. Añárar lidar añárare maredde, sirif añára aiyóre hoóir, onora fúniyóre zorgói, añára hoiyóre zargói. Toi iínor fisotti action loiya, iínor fisotti mehénnot goríya hoi nai. Iínor fisotti mehénnot goríya nai. Ó zubanor mane ki dorot, hanor dorot, dilor dorot, that's it, eddur be. Mar hozorot ol. Cis yián añárar koumottú buzán foribó. Ehón lidar hoóde ibá Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika, sunnot, fura mane ki zindigi, matá sulluti théngor nok foijjonto ibár bútore fa zan foribó. Toi bade híbaye koumor sáte ki goríbo? Sula rahami goríbo. Behétorin suluk goríbo. Aziya hondilla suluk gorer. Zatte asé, tar buraire nasa. Tar balki buraiganore cupai, aró balagan tarif gore. Zatte nai, tar bala tákonor foreyó bala yiánor tarif nogore, buraiganore ki gore? Zahir gore. Onora dekór, lidar, lidar hoódde ibá nizor mofatolla hono halotot mare ki nogoríbo? Lidargiri nogoríbo. Lidar hoóde ibá dile tedde damakor bútore, zehenot, hár woktot Allah subhanahu wa taalar hukum, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika mutafik híbaye lidargiri goríbo de. Héndilla lidar hoi añárar koumor bútore? Héndilla lidar hoi? Sunnot asé de ítiyo zodi 420 haz gore dóile, Allar hukum mane de ítiyo zodi 420or ham gore dóile, íte keéngorí lidar óilo? Ar íta zodi lidar óiye dóile koum eginor ei halot óito né? Thaimor uore zare mone hoó tare loi zai farer, thaimor uore zar gór zola dito mone hoó zola di farer, thaimor uore zare saza dito mone hoó saza di farer, thaimor uore zar mane ki zi ók ma ók dóriyore balatkari goitto mone hoile gori farer. Mar bái ókkol, hoi, iínore rukoiya hoi, fottí din do funir, hóbor to bout funnilam, ki tobdili ki aiccé? Hono ekkán tobdili no aiyé añárar bútore. Añáratte hono lidar nai. Añáratte uggwá group asé, zibá niki asé de za asé, ta loiyore ki gorer? Mogor mukabela mare fight gorer. Allah taala edún tara jong gorer, hár jongot mare tarare cóhidir listot mare kella hom der, bec gori kella no der. Hé? Kella koum ibar iman beci komzur. Añárar koumor iman beci komzur, Allah hoi fare. Tallai asé de zin asé, ínore Allah, arekkán hotá onorattú yad gorán foribó de ki, tuáñr iman zettór, tuáñr Allaye héttor emtahán goríbo de. Manúic añárar zin niki freedom fighter zibá asé, ibá uggúa asé de. Guruf ibá fight gorér de sirif Allar uore yekin gorí, Al Yekin nam diyóre. Mar báin ól. Guruf ibáre support goríya, guruf ibálla, mane ki, siyasot guruf hoçé. Héndilla mane ki, official sorkari media hoi. Mar báin ól. Nái ri, añárattú dec nái de, tala cisin nái de ri. Dec nalage mar báin ól, dec azad goríte, dec agotí zorurot no. Dec azad goríbar agotí zorurot de, ettefak silómu zorurot. Yar fore te tuáñrattú bajet zorurot. Tuáñra ki muhaiya goijjó? Ki muhaiya goijjó? Kuccu no goró. Tuáñr en, tuáñr soc, tuáñr mane ki thinking yián, tuáñr bafa yián, yián añárar bafa no. Tuñí lidar zare mariba mano goi. Zar bútore zodi haram halal zodi tomiz nái, íte keéngorí lidar óibo? Adiya, tuáñr górot zodi tuáñr baf zodi thík táke dóile tuáñr mane ki bái boin ókkol beggún thík táibo ki no tákibo? Automatic thík táibo. Zibá góror zimmadar asé, uzi asé, ibá thík asé de yíanolla. Te tuáñr góror zimmadar zodi, lidar zodi thík no táke dóile gór yíanor hon abasta óibo? Onora hoi faror, simple. Añárar nosib fari giyé goi. Añárar nosib fari giyé goi mar báin ól, añárar komore. Zin niki beginner generation accíl, curuwator generation zin accíl, hínore elóm talim hodin loito no de. Lekin añárar fuaindóre añára zin niki hon cikcá dir, knowledge dir, gín óilde oinno decór zuban diddi, nizor decór zuban diddi to no. To íne keéngorí sinibo? Iyón mara añára beci dure iyótte ói gilam goi. Ehón onora só, 20 boratot mare 10 borat baáre asé de, no borat bana, ancto borat bana Arkanot mara asé de manúic. Toi zeddugún curuwatot mare zulum háiye, ér bútore tuáñra añára háiye de, añárar fuain de to no há. Añára baáre aigiyói goi, tarare zin niki añára education dir, ín óilde tara oinno zubanot mare cíker de. Mar báin ól, gal ekkán asé, tuñí mone hoó de yían tuñí hoi fariba, han ekkán asé, mone hoó de yían funi fariba. Demak di Allah taala tuñí sóiyi bafile bafo, golot bafile bafo. Cis yían añárattú gom gorí buzan foribo mar báin ól. Koumor bútore adiya na lidar asé, na koumor bútore, na héndilla uggúa bajet, zendilla Mog ókkolottú dikór onora, tarar koumoré yó der, hátiyaror partiré yó der, tara oinno zatoré yó modot gorer. Lekin añárar bútore cis gín nái. Cis gín nái, cis ínore create goríbilla yó kucíc gorí yó nái. Sirif mare de ítare, mar, tui mar, bas, añí zaá di ta. Ar oinno gín hoi manúic. Mar báin ól. To dec hoó de yían asanir sáte azad gorí no fare, dec hoó de yíanore. Onora só, arekkán cis onorare añí hoiyá de, añí mane ki, ground ot mare beci muckilor sáte hotá hoilam, juma fori aiyé de woktot mare. Uggúa báiye hoó de, sar hoó de, añáráre hoó de, ehón Mog kedde military loiyóre hoijja soler Arkanor zobinot mare. Moge ki rasta ektiyar goijjé, Moge Rohingyare zulum gorer, military ye Rohingyare zulum gorer. Duno ducmon Rohingyar, Mog yó Rohingyar ducmon, mane ki Borma yó, military yó Rohingyar ducmon. Ehón dui rohomor maincóre divide gorí bade zulum gorer. Zin niki Aikkafor IDP camp ot mara asé de egin, Aikkaf Chowpiu Me Aung zaga eginot mare. Zin civilians asé, inor uore military control ot mare. Inore zulum gorer. En no tariba de ki military ye zulum no gorer, military ye Mogore marer. Mar báin ól. Tara tara afosor mamala egin, tara tara mamala egin cíño gorí faribo. Kiyólla dormo uggúa, zuban uggúa, tara soc ekkán. Lekin za pe majjotti mane ki, feci zargoi de ín honnin, ín Rohingya. Mar báin ól. To iyón mara onora só, military ye duwa manúic goda háliya mas saito giyé, 2 dinor hóbor. Aikkafot mare. Toi mas saito giyé de yíanolla buli tarare dóri 2 din 2 rait foijjonto baijjaiye januaror nani. Last ot mare farar maincé thiañ diyóre tarare zai cúçai ainné. Akér anjam manúic gín tarare job de, tuáñrare mana goijjé no né na zabile. Añára na zaile, añára mas saito na zaile, añára háiyum keéngorí? Ehón añárattú hána beci zorurot, ration beci zorurot. Toi ek torofot mare mar báin ól, military r zulum só. Military ye aziya bálai gorer hoi hoi adiya, onora añára hoi no fari de. Moge zeddúr zulum gorer, héddur military ye zulum gorer Arkanor zobinot mare. Tinnán zagar nam zin dóijje mar báin ól, oinno zaga zin niki Moge Bormattú loi félaiye zaga inot foijjonto to Bormaye mare de gín hoçé de fore. Rohingya ókkolor zaga ókkolot mare zaire fore. Rohingya ókkolor zan ókkol hóti ó. Te híndilla thiañ diyóre manúic uore aní baade, híndilla aró hodún manúic ókkolore. Sirif kosore ki? Hosóre ki, sirif feṭoré dibilla buriyóre mas maitto giyé dé. Mar báinol, ínolla awaz tulíya hoói, lidar zíno zikir goró tuáñra hoçé, hítara, ítarar cáne mare ki awaz diyé? Ín ruki faijjé né? Ehón ekkán cis ruki faijjé né hoó. Dusára, héndilla mane ki, gór héne ekkán farar mare 50 zon, 20 zonor dóre zobordosti manúic ókkol mager. Balki ítarare ek dinor mare 5000 thiañr dóre thiañ de. 5000 ínottí tarar hóroca, hánar hóroca, beggún hóroca ókkol haçile tarattí thiañ no táke. Te tarar góror mare bibi bacca ókkol asé, ítarare thiañ hone dibo? Tara ki gorér, faijja ókkole thiañ tuli bade lak 2 lak thiañ fa, híinti tarar górore biçi fuzzi endore de. Héndillar halotot mare Rohingya ókkolore 1 mac olla, 2 mac olla military, ín militaryr hotá hoóidde tuáñrare. Ekka fon mare héndilla luza goi luza bade héndilla mane ki, tarare mane ki, zeddúgun heavy ham asé, ín beggún Rohingyar áte goraba. Komzur gorí bade wapes góror mare foóñsa de. Héndilla halotot mare Rohingya ínore zulum gorér. Ín Bormaye zulum gorér de military. Yar fore te mar báinol, ar kuccu Rohingya ókkolore zobordosti héndilla dóriyore ziyolot gola der. Zar zetonot mone hoó hétonot mare gulamor nán estemal gorér. Rohingya ókkol zehón zaito no sar, duk far zehón, ítarare ehón fecar ókkol der. Mara dóra gorér. Mojburan gorí felar de militaryr mare cumar óibilla buriyore. Te saite oñçen mare ítara kittú zaibo? Hítarar ki responsibility asé? Ítarar ki ekkán ki mane ki safety asé hoó? Te índilla mane ki, ziyolottí manúic ókkolore aní, índilla kemot mare, IDP kemot mare asé de Rohingya ínore gosá de, tuáñra ítarare sámaliyore raikkó. Ar manúic gín aiyé ziyolottí aibade, manúic gínottí eddúr demak nai de ki, ehón decór halot índilla goromor boktot mare, tara ki goré? Héndilla mane ki, agent ókkol loi, dalal ókkol loire bot keriya goríyore, añárare mane ki, bidecót mare foóñsai de, yáto añárare Bangladecór ekule foóñsai de. Te zatte zikká subida ó, te ziyánot mare foilla cúrut tappe agent e thiañ lo, íte ki goré, ítarare dóriyore Mog bagire gosá de goi. Íte 10 lak thiañr dóre lo. Zin ziyolottí nili aiccí apun apunar family loi milito zaibilla buriyore. Ar hono option nai. Sári mikká dóuka komi giyé, sári mikká asar. Ek torofot mare dunú kuffar, dunú kafere zulum gorér, ar ek torofot mare nizor koumeyó zulum gorér. Mar báinol, te ei manúic gínore wapes héndilla mane ki, Mog bagir hátot gosá de. Mog bagi abbar zon fotite 15 lak thiañr dóre usul goré. Usul gorí bade ítarare hínte abbar Bangladecór kuccu but ala ókkolore gosá di fela. Te hítara yó abbar ítarattú thiañ usul goré. 2 dinor agottú héndilla 23 zoinna guruf uggúa mari félai diyan zanazar Mog bagi. Agent ókkole tarare zaiyóre gosá diyé goi 10 lak thiañr dóre loiyóre noiya noiya ziyolottí nili aiccí de hodún manúic, héndilla manúic ókkolore. Beca beci Mog bagi héndilla tarar fura ham gorá bade héndilla mane lasot mare Banglaré tessim bisi. Ei surutot mare mar báinol Rohingya ókkolor halot. Sirif eçé buri no, mor hozorot ól, sirif ei saidot mare no. Héndilla mane ki godo háliya yó gór, mane ki gór ekkán mare oin doronor zoriya fañssan sówan gór ekkore zoli giyé goi, héçe uggúa masum bacca cóhid ói giyé goi. Mor hozorot ól. Toi Moge yó same, Mongdu Butidongot mare Rohingyar tadad zare bec asé, same mamala gín Moge yó gorér. Hé, héndilla mane ki fucá asé de ítare laloc de, tui mane basi zai faribi musibot ínottí, eçé kella moror, tui añárare idún thiañ de, tore añára foóñsai di, kuccure Malaysiat mare foóñsai der, kuccure Bangladecór ekule foóñsai der, hénde foóñsai der de no. Zara thiañ di no fare, tarare baijja mari félar. Onora añára hoi fari na mar báinol. Tui edde cántit mara así, kúcit así, ocántit mara no fori. Tuáñr cúddor fua, tuáñr cúddor bibi, tuñí nize bade biyaram forot dóile, moti biyaram forot dóile, eto nomare tuáñtti koji sanamu eto nomare aibo de, eto nomare dorot hode cisi an tuáñtti buzo nomare aibo de. Allah taala añárare no de cisi gín. Mar báinol. Hoi, lidar hoi, ze lidar ókkol tuáñra fusár goror, lidar ókkol hoi, lidar hoçé asé komottí, lidar táito buli cisi gín óito ne, ínore zobordosti zulum gorí faitto ne Rohingya gínore. Ínor fisottí awaz doiye, ínolla kis gore yat. Lidaror ham no ni, hoi, Allar hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika wala lidar hoi. Ho, onora. Comment ot mara hoi, aiyó onora, lidar hoi. Mar báinol, tuáñre motor mukot mari dibo de, tuáñtte lage de, tuáñlla bafa sinta gorer buli. Tuñí zehón Allattú zehón tuñí diyanore háta felaiyó, mokolukor torof zehón diyan diyainno, Allah tuáñr loi naras ói giyé, añár loi naras ói giyé goi, ítalla touba gorí Allar uzu wapes añáratte diyanore lothai loi zam foribo, sab kuc fare diba Allah. Mar báinol, aziya lidaror borosa no gorí Allar borosa goittán, aziya bout kuccu cisore Allah taala añárare ki dito, nejat dito. Héndilla Mog bagiye hodún hodún manúic ókkolore aijjó foijjonto to tarár andarot mare héndilla gañra kurabar, gór banabar, rasta banabar, zedún heavy ham asé beggún tarár áte gorabar. Balke Bangladecót maredde mal ókkol foóñsade, ziín niki bot ókkol loiyóre, híin yó odde Rohingya ókkolore kuli hísabe estemal goredde. Hoi cánti hoçé Rohingya? Hoi lidar hoi? Iín har ham? Lidaror ham no ni? Mor hozorot ól, Mogottú sirif bahana ekkán, military ttu yó bahana ekkán. Military re ki sorkare ki bodda rokom der niki Mog loiyóre fight goríbillai? To Rohingyar uore zulum gorí, Rohingyattú suñi bade héndilla Mog loiyóre maredde re. Mogottú hoçé bodda rokom? Rohingyar uore zulum gorí, Rohingyare suñi bade military loi hoijja dedde re. Duni mikkattú maredde, hon moredde, Japan mare, hon no moredde, Rohingya no moredde. Etolla mor báin ól, dunuwa zalem borabor, dunuwa 50-50. Itarar moksod sirif yián, tarar habosot mare yó Mog edde military loiyóre ziyán niki sasok goijjé, agreement goijjé, yiánot mare sirif eddúr liká asé de ki, honor dhilla gorí Rohingya iginore mojbur goríyore inti dafai de, Arkanore turar hátot mare gosái diyum, zedún support goran fore turar añára goríyum. Simple mor báin ól. Ókkolottú military apna cal loiyóre odde Rohingya ókkolore estemal gorer, ókkolottú Mog bagiye estemal gorer. Simple. Noóile onora hoó, en ekkán din nai de Rohingyar uore zulum no gore de. Tui en dai hoóidde no fare de. Goda hali endilla Palauan mare 12 bosór ze gomaile fare balatkari goijjé. Hítara odde er group ottú dóijjo goríyore hoór. Ehón balatkari ham óiye goi, sura am óiye goi, ehón am babe zulum ókkol gorer. Mor báin ól, tuáñr ma, añár ma, tuáñr boin, añár boin, tuáñi, añí, tuáñr bái, tuáñr baf, tuáñr family safe asé de re? Arkanor zobinot asé de ítara safe asé né? Hoi, goróiya ókkol hoi, ítaralla awaz dedde hoi. Mor báin ól, Rohingyar uggúa hátiyaror party loi honekkán mosolla hol noibó. Hátiyaror party uggúa loi mosolla hol noibó. Hátiyaror party íbare fura kuwot don foribó, fura sát don foribó. Íbar kuwot óiye de onora añára fúnoiya de hoiya. Onora buzí faron né mor báin ól? Bokto íba endilla bokto, gorif, gorifottú Hozorot Imam Gazali rahmatullah alair ekkán gótona. Gorifottú cíko. Gorife boktore ki gore? Beci kodor gore. Boktore zodi tui zodi toluwar banaiba, boktor hélaf tui zai fariba. Lekin bokte zodi tuáñre zodi agar zodi kotol gorí de dóile, tuáñre zodi hótom gorí de dóile, tuáñr zindigi hótom ói zaibo goi. Bok hoó de íba, bokto hoó de íba toluwar. Boktor toluwar tuáñre no maribar agote tui toluwar boniyóre boktore hári félo. Noóile tuáñre hári félaibo. Mor hozorot ól, aziya hálot mare só. Aziya añárar hálot só aziya. Boktore aziya ki banai laikkí añára? Mor báin ól, malik banai laikkí. Mor báin ól, boktore añárattú ki goran foitto de, gulam banan foitto de. Aziya añárar hálot hoddúrot mare aiyóre foóñiccé goi. Ítalla Allah taala tamam musolmanore buzíbilla toufik douk. Mor báin ól, Rohingyar hálot honekkán mare Rohingya cántit mare nai. Ziín asé barkule iínottú lagedde cánti. Mor báin ól, ítara yó cántit mare nai. Lekin Arkanor zobinot mare ziín asé, ítara yó cántit mare. Ítara honekkán cisor mare safety nai tarar uore. Tarar hálot din ke din onora dekór, tarar sáte ki muamala ókkol goredde yián. Te mor báin ól, iín óilde Arkanor hóbor. Arkan Rohingya Salvation Army r ziba niki group asé, gun group. Iba héndilla mane ki rastattí zar, odde moidanor rastattí. Mogor group e córab hái bade, mane ki cóor maca cúru goijjé, uzara cúru goijjé. Lekin Arkan Rohingya Salvation Army ítara loiyóre fight no gore, edina ziba video t hoiyí fight iba no. Hinte hóbor kuccu hóbor failam de, sóthik hóbor, jong óito saiyíl, lekin Allar hukum loi jong no. Yián ekkán cis. Ehón Mog ókkol faní kala furai giyé de hísafe, Rohingya ókkolore torture gorí, perecani gorí, hénti zagó fán, kuccúre Bangladecor kule foóñsa der, kuccúre Malaysia zagó fán foóñsa der. Hodún doriyat mare mori zargói, hodún jongolot mori zargói, hodún mane ki naf doriyar ikká mori zargói, hodún Bangladecot mare cándarasi ókkolor hátot mare mori zargói. Ókkole yó thau feng gorer din beggún, mor hozorot ól hon, Rohingya ókkol. Mogore zedún sai samana thau feng gorer, in beggún Rohingya ókkol mor báin ól. Ehón mor báin ól, ahéri zobanar nicanar bútore jahile mufti muhaddis ókkolore ki goríbo, hókumot goríbo, onora dekór. Jahil ókkol ehón alem ókkolor zubanottú hondilla bála bála hotá ókkol hoóbar, mufti ókkolor zubanottú hondilla bála bála hotá hoóbar. Hálot hoddúrot aiyóre foóñiccé goi koumor. Mor báin ól, tarfore añára naummid no óiyum. Añára mozlum, añára mozlum. Lekin mor hozorot ól, Allah subhanahu wa taala añárattú dec hári loi diri, mal sompotti hári loi diri, Tuáñtte baf loi félai dile, fua loi félai dile. Lekin imani dolot no lo. Duniyat mare beggúnottú boro behétorin niyamot, yián óilde iman. La ilaha illallah, imanor kalima. Ahératot mare beggúnottú boro behétor niyamot óilde Allar loi didar. Razai Moula. Allah tuáñr loi razi ói giyé de óile tuáñi Allar loi zibá niki didar goríba. Tuñí Bangladecor Prime Minister loi zodi agor zodi didar ódde óile tuáñtte ekka ekka kúci laibo né, beci kúci laibo, bout beci kúci laibo. Zibá Bangladecor sorkaror óite fura duniyare banaiye, kainator malik, 18,000 moklukor malike zodi tuáñr loi zodi didar goitto sádde óile tuñí hondilla kúci óiba. Yián óilde ahérator niyamot, duniyabir niyamot óilde iman, imani dolot Allah pake añárare diye mar bainol. Taile sobor goríyo nara, añára himmot no háraiyum. Allattú fosón laiggé, Allah cisiyánor uore faisala goijjé. Yián Allar hókum loi. Mar bainol, en no deki duniyabir cokkarot fori, duniyabir fisali fori, ahérator borbad no gorí. Dekó aziya, aiccé haliya furai giyé. Hodún manúic duniyattú zargói dhang dhang. Mar hozorot. Añárar decót mare kura biyaram óile hondilla more zak zak. Ehón manúic híyattú boro bec morer. Tuáñttú dañttú hóbor nai de. Tuñí ar dañí ehón log no faidde hóbor ókkol. Mog bagi zedún Rohingya mari félaiye. Military zedún Rohingya mari félaiye. Tuñí ar dañí hoi fare né. Mar bainol. Ítallai mar hozorot ol Allah taala komore buzibálla toufik dok. Ehón Indiyar edde Pakistanor kessú update. Duní zonor dormiyan mare halot eddur subida nai. Narendra Modi ehón special cabinetor roomot mare meeting goredde zana zar. Toi Pakistan yó alert ot mare asé, fura border ot mare tenat gori diye. Toi kiyólla jong hoó de ibá, onorare hár woktot hoi, duiyan decor dormiyan mare jong on mani duní zon fissa zon goi. Mane ki borbad ói zan goi, economic shutdown ói zan goi. Yián ekkan. Toi yar fore tuáñr hozorot ol Yaman, Yamanor zibá niki leader asé, Houthis-or leader e hoó de ki, Americane Israelor hátile añárar uore bombari gorer, lekin añára Israelore hono halot mare Red Sea-ttú itar hono ekkan dandar ship añára zaito no diyum. E dugun mane ki maronor fore, dugun cóhid onor fore, tar fore tara fissa zoiya no Yamanot. Mar hozorot ol. Yar fore tuáñr hozorot ol Gazat mare Israele mane ki hoó de en ekkan te statement nilai de, hostage ottú boro añárattú zorurot de Gazare fota goron. Hostage or manúic tattú zorurot de. Yián mare Donald Trump e ki hoór? 59 zonottú te iya 20 zon betaibó de, kintu kessú mora, kessú zinda. Ín yó no táibo, aró tadat homi ai zaibo goi. Ziyán mare Israelor bútore reli nilai hostage or family ókkol. Hér bútore zibar uggwá hostage asé Israelor, mane Hamasor hátot, ítar maye hoó de ki, añárattú añárar fuare no lager, Netanyahur istefa lager de. Yián mare boro hangama ói zaibo goi, hostage zodi mori zagói de óile. Toi jong ibá lamba goijjé de ódde, Netanyahu ye goijjé de. Toi godo haliya yó héndilla mane ki Israelor héndilla mane jongolot mare oin dóijje de 8.5 gonta foijjonto kabu gorí no fare. Mukammal nifa faijja aziya, beci luksan óiye. Mane 85,000 foijjonto ekar zobin toba ói giyói. Zibá niki US ot mare, California ot mare, onorattú kiyal táibo, same mamala ibá. Toi Allar maran mare awaz no óibo mar bainol. Toi ite zedugun niki zaga ókkol kobza goijjé, beggún tar no, beggún Filistinor. Sindala niki Rohingya ókkolor zobinore hári loiye, Rohingyar issue de Filistinor issue beci camil há mar bainol. Lekin Rohingya añára ói de bozdil, uitara bozdil no, uitara za asé ta beggúne mili zuli ere ki gorer? Gorom forer de yián gorer. Toi ehón filhal, toi Hamasore maribálla buli IDF or torfottí fura rasta toiyari gorer, luwot doriya banaiyón en hoiyé de. Te tara to bout fight gorí saiyé, ibá musalsal October aile 2 bosór foijjonto furaibo goi, 7 October aile. Te ibán mare song song tara tío beci óiye. 15-20 házar foijjonto apaic ói zan goi, mani mamuli hotá no mar bainol IDF ókkol. Toi tara saádde hostage zinda dóri bile, uggwá hostage zinda dóri faijje né no fare. Toi yián mare luksani tara tío beci óiye, fuisar babote yó, janor babote yó. Toi mar hozorot ol, Iran loiyére zibá niki American loiyére nuclear or babote hotá soille, ibá ehón delay goijjé de zana zar Oman ot mare, ibá third round zibá hotá hoibo, ibá Rome ot mare hoibo de yián zana zar. Toi iín óilde mar hozorot ol aziya fura mukammal hóbor. Mar hozorot ol, Aziya hás goríyore añára hotá hoiyúm de, aziya añára Rohingyar bútore muhábbot hoó de cis yián beci hom fa za. Ze koumor bútore muhábbot fa no zaibo, koum íba círa cítta ói zaiboi, zora bator nani ói zaiboi. Eddúrot mare bos no óibo, koum íba honó zagat mare cántir sáte guzara gorí no faribó. Ar bainol, zattí théngot mare zobin nái, ar ítattí ki asé hoó onora? Zar théngot mare zobin nái, ítattí asé ki ar? Duniyat mare mor bainol, onora dikór januar ókkolóttu dua, duiyan duiyan adda. Aziya añára insanottí ekkán adda foijjonto dua nái, ziyót zai yót mare nafrot, perecani, ocánti, musibot, muckilat. Kiyó, kiyólla? Cúrut mare onorare hoilam, añárar bútore muhábbot hoó de cis yián beci zoruri cis. Mor bainol, ze koumor bútore muhábbot táibo, koum íba gasót mare zendilla faní dile gas forforaiyóre bare, héndilla koum íba baribó, koum íba unity bonibo, koum íba torki óibo. Lekin añárar bútore cis yián fa no za. Añárar bútore hár woktot mare buzot, kena, héndilla mane ki ducmoni cis ín. Mor bainol, Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarikore só. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallame duniyat mare dini Islamore félaiye de ki loiyóre? Mor bainol, muhábbot loiyóre. Husne akhlak, muhábbot. Aziya mor hozrot ol, añára nafrot loiyóre Rohingyar torkire saiddi. Nafrot loiyóre dec azad goitto saiddi. Mor hozrot ol, tui uggúa group, añí uggúa group. Aziya Rohingyar bútore madrasat mare zimmadar huwa, iskulot mare zimmadar huwa, hátiyaror groupot mare zimmadar huwa, siyasotot mare zimmadar huwa, fara gopakat mare zimmadar huwa, onora dikór. Lekin zimmadar on foitto de ezzon, zimmadar ór hozon? Fañs. Mor bainol, ín óilde muhábbot no, ín óilde nafrot. Ziyánor zoriya aziya añára eddúrot mare aiyóre foóñici goi, zobin sára koum boni gelam goi. Mor hozrot ol, Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor onora só life. Héndilla uggúa Yahudi mailafua, mar muúntu fuaye, mar uzu sár, mar hór fára, jisim kabar noór. Hon fua bordac goríbo nizor mar hór fára óde buli? Hétara mare, mare hoódde, "Ma, añí ekkán sára sasar hañsé zai, tolla hór aní." Maye mana goijjé, "Ofut no zais." Te fua masum bacca te sinibo niya, juab ki dibo diyan. Te tarfore yó mar hálot deki bordac no óiyor fottí sasar hañsé giyé, hór maigge, wapes háli háte aicé. Rastattú uggúa fusár goré, fusár gorér, "Ofut, udas mikká kiyólla táikko, perecani kiyólla óiyot, ki óiye?" Hoódde, "Cacar hañsé gelam de, ekkán hór loibálla, mar jisimor hissá dahá za de yíanolla, jisimore gúribálla buli." Hoódde sasaye hoódde háli háte wapes foóñsai diyé. Hoódde, "Ói niki?" Hoódde, "Falana zagat mare za, héçe uggúa hoódde Muhammod hoiyére sallallahu alaihi wasallam, uggúa musolmanor nobi asé, íbar hañsé za, híbare hoógoi, tor hájot fura ói zaibogoi. Lekin yían yó monot rakíbi, íbar din tor dinor hélaf. Íbar din edde tor din ek dhilla no. Din kéyal rakíbi." Toi yar fore ti mar hañsé giyé, mare hoi dahaiye, sasaye no de diyan. Toi hoódde areggúa maincé añáre Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaito hoiyé, íbaye honíkkare háli háte no foóñsa buli hoiyé. Toi añí eçe zaiyum, hoódde lekin yían yó hoiyé sáte sáte híba añárar dormo no, añára óilde Yahudi, Bani Israil koum, íba óilde Muhammadur Rasulullah. Toi hoódde thík asé, za, tui dormo diyóre no aibi. Dormo de dóile hór no loibi. Hoódde añí sini. Zaiye zai baze fuare fusár goijjé, "Kiyólla aiccó?" Hoódde, "Añí foila córut mare hoibar agoti añí tuáñr dormo kobul no goríyum, lekin añár mati jisimor hissát mare, jisim dahá za de yíanolla, jisimore dhábibálla buli, gúribálla buliyóre ekkán hórolla aiccí." Rosul sallallahu alaihi wasallame háñci diyé, muhábbot mor bainol. Dinore keéngorí félaiye de nobi, nafrot no dahá. Etor mare cador mubarek gán fuar hátor uore, kulor uore di háñci baze, "Zai Allah." Mare zaiyóre diyé goi. Toi mai fusár gorér, "Fottí hono din di aiccó né?" Hoódde, "Ma, agoti," hoódde, "loibar agoti añí hoi félaiyi, añí din di no fariyum, añár din añí tákiyum." Hóde fut, iyá ibar din hámaka kobul goran foribó. Mor báin ol, subhanallah. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor cán. Héndilla Mokkat mare uggwá buri gaththi taththi bani boi táki, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhákotti sar. Te fusár goijjé, "Mai, hoçé zor? Tottor gaththi loiyére?" Hóde fúnir, hóde eçé, hóde uggwá, nauzubillah, hóde uggwá fol uiththé, hóde Muhammod bóre sallallahu alaihi wasallam. Te ibá hóde ar zonor dórmore hóde hári loi féle, hóde jadugor hóde. En hoiyére, mane ki, hoi dahár. Hóde ói niki, te Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hámoci táke. Te gaththi gín loi giyé, loi bade añí bara di fari né, hóde beci behétor hotá, bara di farodde óile. Te zeddúr zam fore héddúr zaiyóre bara di. Te zaibar woktot mare fusár gorér, "Ó nojuwan, tui honnúa? Kena zaite zaite nam gán óile hosá na, Mokkat mare to uggwá endilla manúic neille, yián yó hoi fari fán, ere gom fuain, gom nojuwan yó asé de yián yó hoi fari fán." Hétor mare hóde, "Tui zibar toskara goijjó ibá añíre," hóde, "Muhammod sallallahu alaihi wasallam." Hóde ói niki, hóde maincé to tuáñr babote edúkun cikaiyot gorér, hóde añáre joldi kalma fora fela. Ar báin ol, ki muhabbot, husne akhlak. Din Islamore muhabbot loi felaiyé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam. Aijja añára nafrotor zoriya, ekzone ar ekzonor fisali fori, añí honnúa, tui añáre nisinot, añár hándanore nisinot, añí hoçé táki de tui sinot né? Aijja mor báin ol, zedún ciz gorim beggún falaiyére zaigói de házar házar manúic asé, ítara yó onora añárar nani goijjíl. Lekin ehón hoçé ítara? Morhum boni giyói. At least añárare Allah pake time óile diyé, wokto óile diyé, añára bodoli billai. Ítalla mor báin ol, koumor bútore unity óde, koumor bútore ettefak óde, muhabbotor zoriya. Muhabbot gora cíko. Tuáñr, mane ki, fulla cúrur mare Allare muhabbot gora cíko. Jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore muhabbot gora cíko. Din Islamore muhabbot gora cíko. Yar fore to tuáñtte beggún muhabbot laibo. Balki januarore foijjonto do tuáñtte muhabbot laibo. Kaferore foijjonto do tuáñtte muhabbot laibo. Tóile muhabbot hóde yián, mor báin ol, Islamor ekkán tolowar. Allah taala beggúnore muhabbot pec goríbilla toufik douk, nafrotore Allah pake añárare muhabbot loi bodoli douk. Amin, ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sodkai jariya hísabe video yiánore share goríba.